Sonaria kadongan tauji majo marnida piga-piga masukan manang catatan taringot tu jamita pertanyaan ima nagabi epistel dihita tu tanggal 30 hari Minggu nanengro jamitata sian buku ni parjamita bindu 2 ayat 10 alu sahat ro di ayat 20 tolu. Jadi dimulana kadongan apala takasdo dijalo manang diakui ia nama nurat buku parjamitawan ima Raja Salomo. Alai di perkembangan ni penafsiran di kemudian hari adong do beberapa catatan dalam tanda kutip mungkin keraguan apakah benar-benar pengkhotbah manang parjamita ini berasal dari marharorwan sian Raja Salomo. Alasan namar pertemuan tusi termasuk ma segi bahasa, termasuk ma rupani dang apalah ya digoari manang didok goarni si Salomo di bukun. Nah berikut muse adong songon konsep ide-ide pemikiran na asing sian pemikiran ni Yahudi di waktu imana marharorwan pemikiran sian Yunani alai dang apala ipokusta na perjolo mulutadok pe ia bukun di surat na poso ni debata na marbisuk ima Raja Salomo terjalo hita deh jaladak salai alai mulu di dokpe rupani sian sahalak parjamita namar jamita mamudai di tonga-tonga nina torok mengajari tokoh boido terjalo hitai jadi dang disi hita dang apala di fokus di nama nurat nai boido terjalo Raja Salomo alai boido dohonon muse sahalak na marjamita mengajari di tonga-tonga nyaka parpunguan marpardomuan tu si di hita jok do didok marna puna do hata lapatan na taparrohahon do manang rikot do ise namandok hata asa marhagogoon hata nanidok nai sarupai didok namar jamita hita molo sodeng gando parangetta datung marhagogoon jamita nata jamitahon alai molo denggat parangeta denggan ngoluta tung margogo situtudo jamita nata jamitahon hata ni debata ala nungata hangoluhon jadi marna puna do hata molo tadok nakini marpardomuan tu parjamitahon molo imana mangajari taringot tu habisuhon dohot pabuahon akkana masa di ngulu dohot akasinadongan arta songon dia dosa sitongna si pakeon manang pamakena di ngulu jala ahadu lapatan di ngulu marhagogon situ tudui ala imana sendiri adalah tokoh yang sudah mengalami banyak peristiwa dalam hidup mamora do imana marsangap do imana pangajari do imana pangalehopuda jadi margogo situ tudo akka pangajarion na pinasahat ni bana poda na pinasahat ni bana. Nah berikut dihita songon catatan sian turpuk tahun ima taparrohahon turpuki adong semacam khawatiran manang biar nirohani parjamita namandokon turpukon taringot tu generasi naneng ro duk sidung nguluna sian pertibion disadari ibana dang leleng perdalanan ningulu di pertibion na ikon marujung dosa luhutna aroma muse generasi na berikutna khawatiran ni mana biar diroha imana apakah generasi berikutnya manang namanggat tihon imana ima sahalak nama biar mernida debata targoar may nabisuk manang naoto naso mabiar di debata adong semacam khawatiran di bana nungaloja au mangalului sudena adong di ngolukku sudena humiliki kupunya saat ini atik narodo generasi berikutnya yang tidak memakai dengan baik dang marbisuk lapatan dang marhabiaran tu debata
gabe so mararti, gabe so marlapatan, na ni ula ni ibana, na ni capai ni ibana di nguluna. Jadi adong do taida di terpuk tahun songon sada keputus asaan, manang tidak menemukan arti hidup, manang frustasi, manang rupani hampa, ala hirasodong lapatan ni pencapaian ulaon, neni ulahon ni mana salilingon, ala ikut tadi kononna, ala ikon salpudo perdalanan ningoluna, gabe do imana mai gabe songon na sia-sia. Alai taida do molo di ayat na berikutna, contoh di ayat 24, di ida ibana, di boto ibana do, ia sude hasonangan, sude arta nadong dingoluna, semua kekayaan, kehormatan yang ia capai akan sia-sia bila tidak berada di dalam Tuhan. Molo soma biar maradopon debata. Jadi kita tidak fokus pada kesia-siaan belaka yang ia sebutkan di teks ini. Tetapi semua itu akan menjadi kesia-siaan belaka bila tidak hidup benar di hadapan Tuhan. Tusido hita laona. Namang ihut idot tamasian turpukon, marsia jar hita makka maulia tehon, naung pinasahat ni debatatu hita. Asa di bagasan roha mauliati, dapat kita hasonangan di ngolu, entah apapun yang kita capai. Sebab seseorang yang mencapai banyak hal tanpa rasa syukur, tidak akan ada kedamaian. Tetapi seseorang yang mencapai mungkin sedikit saja, tetapi disertai dengan rasa syukur, akan ada kedamaian di dalam hatinya. Jala hadamionido nerumikot di ngolu. Ngasai tadok pasu-pasu nagodang ima roha nasonang. Jala sahira nasotaridai di ngolu ni perjamita. Gebe ido imana rupanis hira adong songon na putus asa di bagasan dirina. Contoh di ayat 20. Dungi marbalik marohaku, naing marpandelean nian. Mida saluhut ulaon aka nahu hangaluton dia hasianganon. So nadok pandelian di ibana. Lau tu dia doon molo salpu du saluhut na. Wasa pola ikon lu jauh mangaluli saluhut na. Molo na ikon salpu. Dang na merlapatan mangurai hita karejo. Holan menikmati hidup, ma menikmati hidup. Daung. Justru sebaliknya do, memanfaatkan waktu yang ada untuk pekerjaan-pekerjaan yang baik. Tung rope ari sogut, marsugut, ari paruhumani marsugut. Sadarion ikon ulaut tado ulaut nadenggan. Tajahadui di bibel tai, jala tabotu dui. Nasomat sadi hita mangulahon nadenggan. Alani ima molo idok ibana pisongoni nakin di turpuk tahun dang namerlapatan manugihok kita nikmati saja hidup sebab ini akan berakhir. Lu jahamu mangula saluhut nai daun. Justru nanang mamudahok kita do molo di perdalanan ningoluan di lehon do pedi hita tiki kesempatan do di hita mangulahon na denggan. Tusi do hita di arahut turpuk tahun. Jala habisuhon nasian ginjang. Molo tapadomu tujamita non ima habisuhon naboi mamilit dalan nadinggan nahom bartulomo ni rohani debata habisuhon nasian ginjang ima na padamehon roha ima roha mauliate alani asa unang mandele hita di ngolu si ganupari di sude na dong di ngoluta belajarlah bersyukur tadok mamauliate jala tapi litma songon si Maria di peok do hatai hata ni debata gabe hasonangan di hita manugihok kita tu hadameon hasonangan di pikiran belum tentu godang ni arta manugihok kita manang mengalehon hasonangan di pikiran di hita ay nga pengalaman sian Raja Salomo manang na manurat turpuk tahun alai kebersamaan hidup di dalam Tuhan adalah satu sukacita. Molo hudok nakin di parjulu. Adong kekhawatiran ni parjamita. Taringat tu generasi yang akan datang. Apakah dia marbisuk?
manang mabiar marin dari bata manang naoto. Iko paingot to tita dotong nang akka natoras, apa yang kita wariskan pada generasi yang akan menggantikan kita. Apakah hamoraon, apakah harta kekayaan, rikot doi rikot. Tetapi jangan lupa mewariskan firman Tuhan. Supaya oleh firman yang hidup dalam diri mereka mengajari mereka bersyukur. Atas kelepasan, atas keselamatan. Sehingga rasa syukur itu akan membuahkan pekerjaan baik. Sehingga hidup tidak lagi sia-sia. Merlapatan situ tudo ngoluta. Ngoluna porsea. Molo. Sai tahalatson. Taha maulia tehon. Sude pambainan ni debata. Jalamar hiteima. Taulahon akka ulaon nadenggan. Tusido pikir kami buanota jami tahun manang bayak ka na ngadong tajaha manang masukan na asing namar pertemuan tu jami tata jami ta pertanyaan. Mau lihat ya mak?